tá míad chun ceacht mathemataice a dhéanamh an ciorcail, agus tá míad chun airíonna an chiorcail a theispántaíomh, agus chonas go dainn ciorcail a airingt. An gcéad dul síos, nuair atá compáis a úsáíd agat, ní mór duit fad an gha nó an trastomhas a bheith agat. Fad an gha a tugadh domsa ná 20 cm don ceacht seo, mar sin tá 20 cm leigthe amach agam idir pointe an compáis agus pointe an bharcóra. Nis, go cuaireamach, táim chun an lár fointe a leige síos dús ná déon darúd sin. So aimsigh beidir lár an leithinig nó lár na bilóige agus leig de fointe Is fearlumm sa an bhilóg glúiseacht dhéanamh an milóg nó an cóp leabhar seachas an compáis a bhoga, mar ceapan go mbíonn lámhseáil níos fearr agat an ciorcail mar le rítar an sin. So d'éirigh go maith le ciorcail a airingt agus féiceadh mé anois bhfuil an gá 20 cm agus más 20 cm atá ag an gá bhfuil ciallaíonn sé sin go a bheag ná bhór 10 cm atá ag gceist leis an trastomhas. Nis, tréthe an ciorcail. Seans má gur chúla sibh mé ag caint faoi gá agus trastomhas. Cad is trastomhas ann? Well, téann trastomhas ó pointe amháin go pointe eile den imlíne. Agus ní mór de sin dul tríd an lár fointe. So tá mise chun trastomhas a airingt, ní mórdam dul tríd an lár fointe, mar seo agus chuig an taobh eile den imlíne. So sin mar trastomhas. Anois luigh mé imlíne an sin. Cad is imlíne ann? Well, dar nóig imlíne téann sé timpeall an slí fad. Imlíne an ciorcail. Sin an chéad rud a airingí mar chun Cruth an ciorcail a léirú. Mar sin tá an trastomhas ann. Anois luigh mé gá. Téann an gá ó lár an ciorcail go dtí an imlíne. Mar sin tá mé chun gá a dhéanamh in ná aráiste. Seo gá an ciorcail. Agus an tré dearnach a theispánaimid inmh ná cuid nó tascóg. Conas tascóg a dhéanamh, ní mór duit dhá líne a airingt ón lár fointe go dtí imlíne an ciorcail. Mar seo. Tá tascóg déanta go anois agus déanann mé 10 isteachar mar sin agus chuirigh mé lipéad ann. Tascóg. Nis, buin trí las sibh féin agus ná déon darúd na lipéadaí a chur isteach. Go n-éirí libh.